Ini ubi Jepang ya. Lalu ubi kita tusuk-tusuk dengan garpu sekelilingnya. Ubi kita bungkus dengan tisu yang kita basahin air. Dan seperti ini ya, ubi yang sudah kita bungkus. Ubinya kita oven ya. Kita pilih yang jack potato, kita masukkan, tekan 2, lalu kita start. Setelah 10 menit kita potong, kita belah 2, udah matang ya ubinya.